Hambai. Tini belai khe kha srango tai tongthogo. Tamni hwnmale omo hai khe ADC haphango MDC ni phan bai omo hai khe waisa phano baglaijak ya. O bosorono puila omo hai khe bagwi tongo, bagnani thangwi tongo joto jagao no. Tini sanani thangkha bo Tipra Motha ADC haphango phaimani poreno omo hai khe tini MDC ni phan ni hoite omo hai khe borok rokno manwi khwnwi painai distribute khaimanmani aboni bagwi ADC haphangno bo hambai yapharo. Tini oro kham dokhla, kirton ni kham, tei oro harmonium rok tongo, tei oro guitar rok tongo, omo hai khe bakjak kha. 25 lakh, omo bosoro 25 lakh ni chini chairman sahab sakha, 25 lakh ni samung, ADC elaka ni develop ni bagwi nai. Tini oro kham manlainai rok bo khusi no, tamni hwnkhe kham o band party rok tongo, tamnai kwrwng rok tongo, muchungjaknai rok tongo. O band rok no twlang thangkha Kalbari rogo, thangkha hwnkhe chwng onek mane abono tamni phatwi rok rina hakha hwnkhe onek rang rok nango. Hwnkhe borok bo omo bai no kamai mansinai, keboni Kalbari rogo thangkha, keboni sadi bijon rogo thangkha hwnkhe omo hai khe borok kamai mannai. Tini borok bo khusi no omo hai khlaiwi. Chwng oro lama twi omo hai rogo to rimano. Haiphano omo hwnkha khe, je nangmani manwi no yapharwi tongo, Kalbari rogo, tei bujon, sadi bujon rogo omo nangkukmani hai khe yapharwi tongo. Tini obo sudu MDC ni phan ya, MLA phan bo tongo. Ani MLA ni phan bo hai khe bo, ang omo hai khe no kham rok, band rok, yango romdi football rok omo hai khe bakha. Tei twi jolor opor nam jibon, abo twi bai yak bai tongnani nango hinwi no uansugo. Chini yang Mandai elaka o tola rok twi nai jogo andolon rok khaimani nukha o rajyo sarkar abo, mane tamni khe kwrwi. Tei uansukha Mandai elaka o tabuk sikoro se twi rok manwngya, gola twi se andolon khlai ma tongo hwnkhe ba. O twi rok bebosta khlai ani hinwi nai, school rogo, para amchai rogo, borok borok twi kwrwi nai nai, je mansak MLA phan bai, omo hai khe twi rok, tei lama rok, omo hai khe khlai tongo. Tai Bisramghat, mane je gari stand no, je lela thai no, omo hai khe bo swnamwi tongo, MLA phan bai. Phainai bosorogo teibo step naharjaknai. Tei kaisa kokomul tongnai ani para amchai rogo jara village o. Chwng thwgwi tori maya, mane abo chwng je mansak, je chubai mansak, chwng muchungo ri manya, je oro kam kaham khe, je oro limited chwngno phan rimani ba, o phan ni bisingtwi no samung ma khlaio. Chwng muchungo lama kaham kaham wngthung, ba nini market kaham kaham wngthung, aborok muchungo, phiya ba chwng muchung phano khlai maya wngwi thango. Thango. Teibo muchungo school rogo computer, bench aborok teibo rinani muchung phano chwng aswk maya wngwi tongo. Phai next somoi chwng uansuknai. Chwng joto village chini oro 26 ta VC tongo. Tai GP soho hwnkha khe 32 ta tongo. Chwng o 32 ta GP soho chwng cover khaimaya phano wngwi mano. Jara manya kho village o ba GP o. Chwng next o nang bagwi bo chinta khai tongo, next o norokno bo rinai, omo hai khe step by step aguk thanai, jara maya rok norok bo doi dorjyo romdi, salsa bai simi kunu dino bo problem no solve khai maya, next chwng ma nasingainai, omo hai khe kwrwng kwrwng. Tabuksa jora koita VC rok rijak khana, obo hai kham? Tini to oro noita VC. Tini noita VC. Obo hai tabuk MLA phan bai, MDC phan bai, je man man abo khe lukurokno subsidy khai de mano, abo hai aswk rang kom. Abo demand tong tongo. Mane tini ang mungsa mankha, ang tei mungsa mana nango. Amtwi to tongo. Mungsa bai thakya, borok rok problem mungsa ya. Kwrwi bigra hinmani wngkha hwnwi kok ya. Tini nokni no nwng nai naidi. Tini oro mai tongkha, mui kwrwi. Mui tongbo som kwrwi, som tongbo moso kwrwi, berma kwrwi, amtwi wng thango. Amtwi no chini pahar elaka rogo wng thango. Omo hai problem, problem je obab, belai obab hai. Abo mane je bwkha, je bui sanai manglak, MLA fund bai santusto khaimaya, tamo hwnkha hwnkhe kisa misa omo develop ni ba kisa misa chwng rwi mano, omo se tei rajya sarkar no bo chap sristi khlaiwi nai chwng mane adai khai mano. Ang rajya sarkar no chap rwui no lama, Mandai ni lama, oro 16ta lama tongo, PWD lama, PWD lama thangkhe 16ta tak mane sanction, mane sanction wngjak, abo khlainani bagwi nai. Tei teibo tongo oro RD, RD, omo hai kheno koyekta tinta box culvert, omo hai kheno tikhlai tongo. Teibo next tikhlai nai, omo hai khe step by step agoknai, elaka o teibo lama kwrwi rok hinwi nai dabi khai tongo. No media ni bisingtwi khlaiwi nai lama oro nai phaidi. Ba Facebook ni bisingtwi khai, WhatsApp ni bisingtwi khai, ano bo dabi khaio. Chini oro khe tang nai phaiya, buini oro khe thangwi naiwi nai rwi rikha, nwng oro khe tang riphaiya, amtwi rok khe sao. Ang borokno sanani muchungo, thikno ang MLA, MLA phano ang sombhob ya, ani phan bai aswk joto rwi maya, phiya ba ang sorkarno chap rwui nai, dabi khaiwi nai, dabi dawa khaiwi nai, borok jodi muchung khe je ano rwo ba chap kwlaijak khe mano ma risinai khe ma rwo, omo hai khe ang dabi khai tongo. Ang teibo dabi khainai parani jeta PWD, PWD to tabuk 16ta wngkha. PWD ADC elakani nogo ang sanhornai, rajya sorkarno rang sanhornai, obo samung khlaidi hinwi nai, bahai khe samung khlai rwi mano ang abo chesta khlainai. Para amchaini chikon chikon lamarokno bahai khe khaimano ang abo chesta khainai. Norok je nukbaimani je video nukmani ang thangwi naiya phano ang mobile bai nugwi tongo. Chwng tini noita group Kirtan party, kainwi kham kotor tamnai party, tei kaitham abo hwnkhe guitar. Chini ADC Area Development Fund ni rang bai chwng abo ADC area ni amchaini chini borok rokno yapharjago, free of cost khai. Abo bai kisa misa je tongnai tabuk kon bongni professional je khai tongnai rok, borok kisa misa bongni kaisa income generation wngnai hinwi chwng kha khaio. Boni bagwi uansugwino ADC taklaino puila MDC Area Development Fund ni rang bo sanction khaijago. Ebong taklai joto MDC rokno 25 lakhs ni bisingtwi, o fund ni bisingtwi chikon culvert rok, nungjaknai twi, kwbangma samung rokno MLA Area Development Fund ni je scheme tongmani, bo scheme bisingtwino chwng bo haikheno same khaino khaijago. Sir, tai tamo uddok tore. Mo fund bai chwng kwnwi jagao submersible kol bo kaikha, already kaipaikha. Obono karwi o kaisa mungkuni Simalangni borok rok thangwi rest khainani bagwi shed, abo bo kaisa scheme najak. Ar tei kaisa wngkha social education center. Oro kwbangma education ni wngkha twiwi class khaijaknai, amtwi bo kaisa chwng scheme nakha. Tai kamio 200 meter, 300 meter brick soling khainani bo chwng o jagao budget naharjakha. Apatoto mo 2023, 2024. Tiprasani omo swk 25 lakh bai MDC. 25 lakh kichu ya. 25 lakh kichu ya. Bwskango chwng tei barinani bagwi chaitogwi tongo. Emne khe chwng 50 lakh khaimani rang kom wngwi 25 lakh khaijakgo. Bwskango 50 lakh, 60 lakh bo khaina bagwi chaitok tongo.